Leitung buppi a om Zomi Khristian u le nau a za ngaite khempeuh, 2020 January kha ni 2 ni, kum thak hun sungin ah Topa thupha, kum thupha, 2020 hun thupha nuamtak i zat theihna ding le a beisa 2019 kum sung hong kem i Pasian tungah lungdam kohna in ah na vekpi un ah khutlamin kong noset hi. Tuni January kha ni 2 ni, Lungdamna Lai Siangtho John a lian 1, a neu 19 panin ah 28na sungah i et ciangin ah, Jerusalem khuapi a om Judah mite le Farisai mi siampite in ah a na ngak tawntung uh tanglai kamsangte in a gen Messiah pen Johan na hiam, ahi hiam ci-in ah a dong dingin ah mi a va paisakna thu hi. Tua hun laitakin ah John pen koi ah om hiam cih leh, Herod in ah thong sungah a koih laitak hi a, thong sungah va dongsak hi. Hih thu i ngaihsut ciangin ah bang hong theisak nuam hiam cih leh, lungdamna thu, Pasian thu hi ta leh thu khat peuhpeuh pen thuman ahih leh hangsan takin ah genkhia a, teci pang ngam ding. Thuman ah teci pang ngam ding. Thuman ngen ngam ding cih pen hangsanna, cihtakna le hangsanna hong theisak nuam hi. Tua ahih manin ah Levite ama kiangah siampite in, Jerusalem a om Judah mite in Levite sawl hi. A va pai ciangin ah bangci-in ah na dong uh hiam cih leh, nang kua na hiam ci-in ah na dong uh hi. Khrist na hi hiam, hong pai ding Khrist na hi hiam ci-in a dot uh ciangin, kei Khrist uh ka hi kei hi ci-in ah hangtakin gen pah hi. Tua ahih man tu laitakin ah Pasian nasem tampi tak leitungah Lai Siangthote, Peter gen mah bangin ah, Paul thugente thuthuk thei mahmah a, a pil lo le a siam lote in ah lehkaih gawpin mi tampi a puksak hi a cih mah bangin ah, Pasian nasem tampite in Pasian thu pen a man takin gen lo, mi hilh lo i hih manin ah, tampi takin thuman thutakte thei nawn lo, lampi mante thei nawn lo. Tuni-in ah Johan mah bangin ah a man pen a man banga gen ngam dingin ah Pasian tate, Pasian thuzuite le Pasian nasemte hong theisak nuam hi. Amaute in bangci-in ah dong leuleu hiam cih leh, tua ahih leh nang kua na hi hiam, Elijah na hiam ci dong leuleu hi. Amah in ah ka hi kei hi ci pah ngeu lel hi. Bang hang hiam cih leh Johan i vangliatna le a lamdanna, a nasep ziate, gamlakah puan, samul, tuvun puan silhin ah, gamlak khuaizu le kauphe bek tawh kivakin, Topa kammal, Topa pai nading lampi tangsak un ci-in ah, tangkonate le mite kisikkikna, tuisawpna, baptaina a piaknate, a lamdang vangliatnate a muh ciangin ah Jesu Messiah, a ngakngak uh Messiah hi ding a up man uh ahi. Elijah na hiam a cih a dot uh ciangin amah in ah ka hi kei hi ci ngiat hi. Kamsangpa na hiam a cih ciangin zong ka hi kei hi ci pah lel hi. Tua ciangin amaute in ah nang kua na hiam, ko hong sawlte kiangah ka gen kik theihna dingun nang mahmah bang kici na hiam ci-in a dot uh ciangin John in ah, tuiphumpa John in ah, kamsangpa Isaiah in a gen bangin, Topa paina ding lampi na tangsak un ci-a gamlakah a kikopa aw ka hi hi ci hi. Tuni-in Topa paina ding lam tangsak ding, lungsim kawi, ngaihsutna kawi, genna kawite zang ding hi lo a, thuman thutak pen tangtaka John mah bang i gen ding tuni-in ah hong deihsak hi. Tua ahih manin Topa paina ding lampi na tangsak un ci-in gamlaka kikopa aw ka hi hi ci ngiat hi. Tua ahih manin a kisawl mite Farisee-te zong kihel uh ahih manin ah, Khristu lah hi lo, Elijah lah hi lo, kamsangpa lah hi lo ahih leh bang hangin hong baptize na hiam ci-in a dong uh hi ci-in ah hih Lai Siangtho in hi. John amaute kiangah, keimah in tui in kong baptize a, ahi hang note lakah na theih loh uh mi khat om hi ci. Jordan gun a a pai laitaka, mite a baptize laitak mahmah in zong amaute lakah Messiah Gumpa Jesu a om lam thei lo hi. Ahih kei leh Judah mite lakah Topa Jesu a na um khit lam pen thei lo hi. Sang nuam lo hi. Tua ahih manin ah tu Johan in note lakah om khin zo hi. Keimah in tui in kong baptize a, amah in ah bang ci hiam? Amah in Kha Siangtho tawh note hong baptize ding hi ci-in ah na na gen hi. Amah ka nungah a hong pai ahih hangin ama khedap khau a suah ding nangawn, a sut ding nangawnin ka kilawm kei hi cih zah dongin ah Johan cihtakna le a kiniamkhiatna hong lak ahih manin ah, tuni-in ah ei Khristiante in zong i Pasian nasepna hi ta leh, i leitung nuntakna hi ta leh, innkuan sung nuntakna hi ta leh, i hoihciahna i kikholhpite lakah hi ta leh, thumanin citakin i om ding hong deih a, bek tham lo-in ah kiniamkhiat ding zong hong deih. Aman kei nunga hong paipa ahih zenzen hangin ah ama khedap khau sut ding nangawnin ka kilawm kei hi ci-in kiniamkhiatna lianpi le Jesu pen Pasian ahihna thu, kumpite kumpi ahihna thu hong tangko khia hi. Hih thu khempeuh Johan in baptize na mun ahi Jordan gun gal khat a om Bethany khua ah a gen ahi ci-in ah hong hilh hi. Tua ahih manin kong it nu le pa, u le naute, tuni-in ah Topa Jesu paina ding lampi tangsak un ci. I thuman lohna, i lungsim kawite, i ngian kawite, lungsim hoih lo tuamtuamte, kiletsakna, kiphatsaknate, tua lam kawite pen tangtakin ah Pasian deihna lampi i tot theih ding, Pasian deihna bangah i ngaihsut, i kalsuan ding hong deih hi. I lungsim thukpi, mite i hazatna, mite i phal lohna, mite tungah i gen nop lohna, i ipcipnate khempeuh guam thukpite vuk tam zaw ding, lampi tangta pai theih nading. I kiphatsakna, i kiletsakna mual sangpite pen to tam ding. Ta inn mawtaw sui, suang manpha ngun le khamte a neite in ah Zomite diakdiak lian kisa hi, kisa lo kha zel i hih manin ah Pasian tawh kigamla mahmah i hih manin John in ah mual sangte kito tam ding a, guam thukte kivuk tam ding hi. Lamkawite kitangsak ding hi ci-in ah a gen Messiah tu-in hong pai khin ta ahih manin ah, tua Messiah Jesu Gumpa tawh gamluah dinga sapna a ngah eite in ah a thupi penpen thumanna, cihtakna, kiniamkhiatna, ki-itnate i neih ding thupi hi. A thupi penpen in ah hih lai munah Topa Jesu in ah Kha Siangtho tawh hong baptize ding hi ci mawk hi. Tua ban Pentecost pawi ni-in Kha Siangtho hong kumsuk ciangin ah nungzuite thahatna, ki-itna, siangthona, hangsannate pia in ah tua ni-in pawlpi hong dingsak in ah, tua ni-in ah pawlpi lamlakin makaih a, tuni dongin vantung a kahtohna leh leitung a bei dongin ah tua Kha Siangtho in na semin pawlpi sungah pawlpi kisia ngei lo, kuaman zo ngei lo, kuaman nuaisiat zo ngei lo dingin ah Kha Siangtho hong piakna in ah a lian penpen letsong ahi ci-in ah tuni-in ah hong i phawk theih ding thupi hi. Tua ahih manin ah a telsiam dingin le i nuntakna sungah i lungsimte Jesu paina ding lampi a tangsak, i nuntakna thuman thutang tawh a kalsuan, kiniamkhiatna nei, itna nei mi i hih theih nadingin ah, a kiniamkhiat Jesu, Bethlehem khua bawngbuk sungah suak Jesu nungzui eite in ah vangam nuamnopsakna i ngah theih nadingin ah, thumanna, cihtakna, hangsanna maw, tua le ki-it kilemna, kiniamkhiatnate tawh ama nungzui in khat le khat ki-it in i mawhnate kimaisak ciat ni. Topa'n i omna munah a za ngaite a dingin ah nuntakna thakah lampi tang nuntakna sungah hong paipih ta hen. Lungdam mahmah hi, a za ngaite Topa'n thupha pia ta hen.